Hvala vam. Hvala puno. Hvala mnogo. Dobroveče i dobrodošli na moj koncert. Ja sam posebno srećna što, evo, posle 5 godina ponovo sam ovde sa vama. A interesantno da nedelju dana pre Kolarca, pre koncerta na Kolarcu 2018. godine koji sam održala, otišla sam na prijemni ispit u Helsinki, na Sibelius muzičku akademiju, smer za globalnu muziku. I evo, 5 godina nakon toga, svega nedelju dana, pre nedelju dana završila sam i master studije tamo, tako da je Kolarac je bio neki okvir pre i posle jedne od najvećih i najdražih iskustava u životu. Mi ćemo večeras zajedno uživati. Ovo je bila pesma koju jako volim, a sada pesma uz gusle o neprolaznoj lepoti devojke. Hvala vam. A predstavit ću vam se sa Njegoševim mislima.
bijela vilo, moja divna drugo. Svedi drugo, sve u gusli glase, tvoje glase, a u gusli jasne, da ih čuje koji razumije, razumije drago, ako mu je. Srbalja, brate, ova pjesma za te, ti ćeš čuti, ti je razumjeti ponajprije od ostalih svije. Slatka li je sveta bistra voda s istočnika tvoga besmrtnoga? Od tvoga su svjetloga pogleda uplašene mrake iščeznule. Od tvoga su hoda sveštenoga bogohulni srušeni oltari, voskresenjem smrt si porazio, nebo tvojom hvalom odjekuje, zemlja slavi svoga. Nad visokim prestolom prestolah u vozduh se sjajno kolo kreće, ka i druga što se kola kreću nad prestolma. Prvi je angela, mirijade sjajnijeg sunaca liju svjetlo opširnu sferu. Liju svjetlost, liju svjetlost, liju svjetlost. To je kruna Boga istinoga, sa kojom je sam sebe vjenčao, ej nad vječnošću. I nad vremenima. Treba služit čest imenu, neka bude borba neprestana, neka bude što biti ne može, na groblju će iznići cvijeće, ej za daleko neko pokoljenje.
Hvala vam. A sada pesma o Svetom Savi. Nakon toga, hajte braćo Beloj crkvi od svetog vladike Nikolaja Velimirovića. Iz pepela tvojih mošti svetinja se srpska diže. Nema hrama na svijetu da Gospodu stoji bliže. Dok je svetog Hilandara Studenice ili Žiče, srpski narod neće prestat da imenu tvome kliče.
Hvala. Hvala. Hvala vam. A sada dve divne pesme, nadam se da ćete ih prepoznati.
Hvala. puška nane, more puće puška, pokraj kriva reka, mila nane, pokraj kriva reka. More ode deku nane, more ode deku, stojan krivo rečan, mila nane, stojan krivo rečan. Hvala. Da li se nekome prispavalo možda? Ja imam jednu divnu pesmu koja sledi, a ona je uspavanka, pa sad ne znam da li da spavamo ili da se budimo. Možemo malo da spavamo. Ovo je uspavanka koju sam posvetila Bogdanu, Nikolinom sinu, koji ima 2 godine. I eto, bilo mi je zadovoljstvo da iskomponujem nešto za njega. Milo moje se zove uspavanka. Ušuškajte se lepo i spremite se.
A sada stihovi svetog vladike Nikolaja Velimirovića i kako se ljubostinja gradila. Djevojački po mermeru veze, po mermeru kano po Đerđefu. Rukom zida, srcem Boga,
da zaštiti crkvu od svuda, ejde da traje do strašnoga suda. Pokraj rada stoji, svaki kamen miluje i broji, na svakome voštanicu pali, suze lijevako namjenjuje. Ovaj kamen neka spomena bude mom Lazaru čestitom koljenu, vojskovođi krstonosne vojske, što za Hrista pade na Kosovu, da se vječno pjeva i spominje u nebesnom carstvu Božijemu i u svakom domu Srbinovu. Ovaj drugi neka spomen bude mom babajku starom Jug Bogdanu, čutljivome starcu na jeziku, ali glasnom u viteškom boju. Ovaj treći mojoj staroj majci, miloj majci mojih devet brata, devet Jugovića. Tebi, majko, ovaj kamen mali, suzama ga tužna ćerka zali. Vrele suze s vrelim krečom smeša, s vrelim krečom rada Neymara. Sad rade slavni Neymare, klačaj meni devet kamenova, nek blistaju ka sestrinske suze, sve za pomena mojih devet brata, devet Jugovića. Glačaj tletom, a ja ću rukama i čelom i licem. Čulo 300 udovica, u grlu su suze ustavile, pa drhtavim glasom zapjevale pjesmu radosnicu srpskoj budućnosti. Eto tako Srbi i Srpkinje, ljubostinja kako se gradila, pola s plačem, a pola s pjevanjem, to je sudba pravoga čovjeka i to vam je sudba Srbina.
Bez strpljenja nema ni spasenja, bez Golgote nema vaskrsenja. To je znala carica Milica, ljubostinska slavna ktitorica, sad na nebu ko zvezda se sija, ej sveta srpska mati, Hvala vam mnogo. Evo, ovaj aplauz koji ste meni dali i podršku svih ovih godina dao mi je i moj brat Nikola Peković. I zasigurno bez njega ja ne bih bila sada ispred vas i ne bi ovo izgledalo ovako prožeto zvucima i različitim žanrovima. Velika snaga u životu i u muzičkom stvaralaštvu. A sada jedna divna kompozicija koju je pisao Aleksandar Beljaković, a na temu 4 Tozovčeve pesme. I nadam se da ćete ih prepoznati. Ja ću se sakriti iza scene, a prepustit ću prostor solisti Nikoli Pekoviću, mojoj grupi Umetničkoj porodici, Zrenjaninskom kamernom orkestru pod dirigentskom palicom Mikice Jeftića. Rapsodija Tozovci.
sada da li ste spremni za prvu premijeru? Koreni. Dragana Jovanović je napisala i posvetila ovu pesmu za harmoniku, gusle i orkestar. Od kakvog sam kova, od čijih posanja, nadanja i snova. Hladna je daljina, narasla toplima. Idem starom kraju, gde topline ima. Iz ognjišta spava, koreni su, koreni su, koreni u nama. Ovda gde se nebo s plodnom zemljom boji, koreni su moji. Od prvog daha, od kakvog sam kova, od čijih posanja, nadanja i snova. Hladna je daljina, narasla toplima. Idem starom kraju, gde topline ima. Spava, koreni su, koreni su, koreni.
Dragana je sa nama noćas. Hvala. A sledeća premijera, kompozicija se zove Etnos i pisao je Vladimir Tošić. Takođe posvetio guslama, odnosno meni i mom bratu, za gusle, harmoniku i orkestar.
Vladimir je sa nama večeras. Kompozitor Vladimir je sa nama večeras takođe.
Hvala vam. Sada jedna divna pesma o vili i zmaju. I kaže vila zmaju, dođi na moje prostore, ovde je toplo, ovde je lepo, ovde je mnogo lepše nego gde si ti sada. A zmaj kaže, a bio je mudar, zmaj kaže, pa evo kaže, ako dođem na tvoje prostore, ja više neću biti zmaj mojih prostora. Hvala. Hvala vam. Šta mislite, da li je zmaj bio u pravu? Nisam čula dobro? Pa tako je, tako je. Da. Bližimo se kraju. A sada ide pesma koju verovatno svi znate ili većina, i ako volite možete da pevate sa nama. U pitanju je Deda i unuk i kako se tradicija prenosila sa kolena na koleno. Ima jedna interesantna priča. Moj tata mi je ispričao, inače guslar od kojeg sam naučila osnove prve uz gusla, kasnije se to razvilo nekim drugim putanjama, ali on mi je rekao da u Crnoj Gori, u selu gde je on rođen, nakon dana
njegova porodica, naša porodica bi se okupila oko ognjišta i on je čitao epsku poeziju i svaka noć je bila za po jedno dete ili za po jednog člana porodice. On je čitao to veče i kaže, bio sam mnogo umoran i hteo sam da preskočim jedan deo. Epska pesma zna da bude vrlo, vrlo velika. I kaže, niko neće primetiti, to je samo jedan mali delić, malo ću da požurim i da idem da spavam. Bio je veoma aktivan dan. I kaže, ja preskočim delić i kaže, u milistotinki baba njegova, moja prababa se javlja i kaže, nuderale, osvrni se, čini mi se da si nešto preskočio. Nije bilo šale. Eto kako je naša epika i naša poezija, kako je bila u narodu i kako se očuvala u narodu i u suštini koliko je u tim stihovima sačuvan mentalitet našeg naroda. I ova pesma od Jovana Jovanovića Zmaja govori kako se tradicija prenosila sa kolena na koleno. Deda i unuk. Klarinet Andrija Minčić. Klavir Nikola Cvetković.
se samo. Hvala vam. Rasti, rasti, moj zeleni bore. Rasti, rasti, moj zeleni bore. Rasti, moj zeleni bore. Da se penjem tebe o vrhove, da ja stignem sve do Svete Gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara. Svetorodne loze Nemanjića i zabranih rodom Carevića. Svetog Simeona i Save, Svetog Simeona i Save. Što se Manjske gore ostaviše i dušom se nebu priljubiše. Rasti, rasti, moj zeleni bore. Rasti, rasti, moj zeleni bore. A sada vas da čujem. Rasti, rasti. Idemo zajedno još jače. Rasti,
čekali. Plovimo. Bravo, idemo jednom zajedno. Najjače što možete. Hvala vam. Ovčara sungo imala, ovčara sungo imala, vrbo zelena, đuđe venova, dovoljno sungo čekala. Dovoljno sungo čekala, vrbo zelena, đuđe venova, odvoljno sun prespivala. Vrbice, vrbo zelena, đuđe venova, što si se rano razvila. Hvala vam mnogo i do sledećeg kolarca.
hvala kompozitorima, hvala na ljubavi, na pažnji, svima koji su podržali ovaj koncert, Romanu Bugaru koji je organizator, koji nas je okupio. Hvala vam mnogo.